Horas. Shalom. Terbuka ma parsaurata do tuata di bagasa permingguta manuguton. Suaksong ini hitana di bagasa garejaon nang na dinganan nabi. Tapuji ma tuata marhite bukuede nomor 26 ayat sada do ayat 3. Patulus hatamitu naposom
Mar hite-hite goar ni debata ama, do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goar ni to di perbadia, nat mo pelangi do tanoon. Amen. Sa ingot ma ali Jehovah, aka dinggan di basam do asini roham, asian narobi do akai, asa unang masurak-surak aka musuku midau, ale debataku, marhaposatu hoau, saya unang paila au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, parasirohan na sumurung, na mandok maulate hami tuho sian nasa rohanami, ala dilehok ko anakmu nasa sadai Tuhan matian humopop kami, asa unang mago na porsia di ibana, alai asa hangoluan nasa leleng nileleng na dinasida, tatak ma hami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habalion dot hatigoran di hami, sai sesema dosa nami saluhut, alani pilihan na sundenggan na pinilion mi humopop hami, sai paeleng ma pinggolmu tutang yang nami, jala asima roham di hami, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kamu ma patik di debata, ima siap patik palimahon, saat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasang apa mundo naturasmu asa mertua ho, jala leleng mangolu di tano nanileho ni Jehovah di batam tuho. Patik paunopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalaku. Patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako holo makatidak kon hatana sotutu, marulohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dan jari haliangan niroham bagas ni donganmu, dan jari haliangan niroham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, atau rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata lau mangulau patik nai, ale Tuhan debata sai parbukui mahami mangulau lahu bar tu patik ni. Amin. Tuhan
berdosa ngoni ias diburi. Tato potima dosa ta tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan parasi rohana sumurung. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon. Roh tujuloni habangsa habadion mi. Manopoti jala mga gukon dosa nami. Masa jojot warsai hami ho marhite-hite pikiran dot hata. Doho pambahanan namin na roay. Dan huwaulong hami ho siya nasa roha nami. Doho nasa ati-ati nami, doho nasa todi nami, doho nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang dosto diri nami huwain hami. Di bahay ni, tahamado rimasanmu, jala humalmu hami tu hamatian saliling nililing na. Alay na mapurus mahami nuwang tu asin ni roham na gudangi. Mangido siya nasa roha nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si pangulu hami. Doho ala ni guarmu na badiyay. Ale Tuhan, saya asima roham di hami na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringa tu hasisani dosata. Stato kido hutit tadi koko alai pabungoku maho muse marhite-hite aka asin rohana godang. Tagal di parpiar ni muruku hutabunio bohiku sato kimarado poko alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asiaku ho ninna Jehovah si palua ho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Epistel di minggu ta sadarion, ima siam Psalmen 22, mamuka masian ayat 20, 1 ayat 30 sada, tajama marsika sorin. Sai jami tahonokku ma gualmu tuaka hanggiku, jala pujioku maho di tonga-tonga ni huria namar luhuti. Puji ma Jehovah hamu ale akan nama kabiari ibana. Sude pinoparni si Jakob pasangapon ibana, jala sude pinoparni si Israel makormat ibana. Aidang lia rohana manang marbias-bias mida pardangolan nina dangol, jaladang ditabuh nihon bohina maradopol ibana, jala ditangi odo anggu nai tu ibana. Asahodo haroroan ni puji-puji aku di tengah-tengah ni huria na riai. Gara rokku ma aka bangga bagaku di joloni aka na kabiarak ibana.
Saya mangat dosu akan nadang oli jala budongan. Iko mamuji-muji Jehovah, do akan na uso-uso di ibana. Saya huwisa do rohamuna sa liling-liling na. Ingoton ni si Iliat portibion may gabe mulak manasida tu Jehovah. Jalan marsoba tu jolom dosogot sude akka marga ni parbego. Ay Jehovah do na punah harajahon jala panggonggom diaka parbegu. Mangan jala marsomba dosogot sude akka nagok nahum di tanoon. Marsinggang tu jolona dosogot sude akka na marsikoro di nanau mate gasing. Saya adong do pinopar ni manusia na mangulu ibana akan na manaringoti Tuhan itu pinopar na sogot. Ima sahat na martua do halat na tumangihon hata ni dibata jalan na piopsa. Amin. Bata do pagirimoki kita nolot ng awang-awangi ibanado aposaki totong do diramoti lakaki orope maramana hopia bataki do sumarihona dos rohaki sonang do ibana do namandongania aporuki ng bunga-bungai Odi sude natin okanai Namet-met na ng bagay Ibana do na marmuduhoni Orope maramana hopia Debataki do sumarihona dos rohaki sonang do ibana do namandongania Taha tidak ma hapor siyaw tay sona hina tidak ko nidongata sa hapor siyaw di sadok portibion rak mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi do tano au porsia di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuan ni si Maria na gabi-gabi siya tondi parbadia adorak suabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajalo ibana di hao pinarsilang na tua-tua no toru nung ditanom na mula mangol dari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul samun di mata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ning disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi alak na mangolu dohot na mate au porsia di tonde porbadia jala adong sada hurian na badia huria hatau panyala Kristen akan na badia doho dia sisani dosa doho dia hatai na mandok mulak mangolu sogok daging ngalak nang mate doho dia nguluan na surasuda amin. Titing na masa di AKBP Kewar Lama Minggu Reminiscere 20 Februari 2021.
Topik ni jamita di mingguta saderion ditata debatado ngolu ni halak na porsea. Na parjolo situa mamasuhi pesiun. Di parminggota saderion 20 Februari 2021 pabor hato tado ima inak situa marhuasi boru tapu bolon nasia bajar Bintaro Jaya memasuki pasiu sia situa ala naung gonop umur nasida na di tanggal 4 Januari 2021 sesuai aturan peraturan HKPW 2002 amandemen patuluhon sahalak situa pasiuma molodung marumur 65 tahun. Dapat duahon pasiuk koster negara jatah di parminggota saderion 20 Februari 2021 pabor hatotado ima amang Sumarno Agustinus koster garjata mamasuh pensiun ala naung marumur 65 tahun di tanggal 10 November 2020 nasalpu jala pasaton di huriado anno sada piagam tunasida. Dapat tuluhon parmingguan gabungan di anak kota sekolah minggu. Di parminggota sadarion 20 Februari 2021 parmingguan gabungan di anak kota sekolah minggu mulai masuk pukul sia nyanilun di inang pendeta Jojo Boru Pardede STH. Na paupato sermon inalidia di hari Senin tanggal 1 Maret 2021 pukul 10 lalu sermon inalidia nat sada Musa 10 lalu ayat sada 115 na niloni amang pendeta EWNS Majunta MNTH marhite-hite aplikasi Zoom. Na palimahon sermon punguan lansia di hari Rabu 3 Maret 2021 pukul sia sermon punguan lansia nat sian Markus 4 ayat 25-141 na niloni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH marhite aplikasi Zoom. Na panopo sermon pungo parupuan di hari Kamis 4 Maret 2021 pukul sia sermon pungo parupuan na siasada Musa 10 ayat 1 ayat 15 na niloni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH marhite aplikasi Zoom. Sermon Naposo Bulung di hari Kamis 4 Maret 2021 pukul 10 sia 30 WIB sermon Naposo Bulung nats Amsal 10 ayat 20 lalu 132 na niloni amang pendeta Simanjunta MTH melalui aplikasi Zoom. Na pawaluhon sermon guru sekolah minggu di hari Jumat tanggal 5 Maret 2021 pukul 20 sermon guru sekolah minggu na niloni amang pendeta EWNS Majunta MTH melalui aplikasi Zoom. Dapat siahon dapat puli memakai gedung Sopo Praja. Marhite habusuan di Parhalado dung adong pakateon dohot pihak kecamatan mulai bulan Maret boima dipakai ruasta gedung Sopo Praja lau tulaun mangain marhusip mar tonggoraja dohok marsi buah-buahi manang acara ibadah namekmet dohok torokma holan 50 halak jala totong mematuhi aturan protokol kesehatan sapulusia. Songonima usahawan kami titing namasa di hita sadarion tuata ma na mandongali hita saluna butima.
Bameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras ma dihita salu na kamanginang. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na. Suak songoninang akamanami na nami. Namadohoti parmingguan jari sedarion diganuk bagas nabe. Donon nami do nang tuhita saluhukna anggiat ma di bagasan hahipason marhite pangaramotion ni debata. Hata ni debata turpuk jamitat tadi minggut sadarion. Himasian natar surat di Rom bidu 4 mamukasian ayat 10 tulu sahat rodi ayat 25. Songonom madidok hatana disi tajahama marsikat sorit. Aidada marhite sian patiki ro baga-baga tu sia barham nang tu peparanna. Namadok ibana tumian portibion marhite sian hatigoran nasian hapor siaonido. Aedi horhon patikido rimas alayang goswada patik laswadong do pangalausion. Obartu natar surati upabakit doho gabe ama ni torop bangso. Yadupan ni debata may na hinaporsianna. Si Pangulo akan namate jala si Joe na suwadokyan gabi adong. Dang nawolo gale haporsiyon nay paydaida pamatang na nahiraso marngulube. Ay nung nga 100 taon ne umurna nang paydaida si Sara naung saep ladangi. Ay positutudo rohana tu dogogo ni debata patupahon na pinarbaga-baganay. Dadaala ni ibana sabing ubahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana. Ay dipasahat do ibana ala ni pangalasyot tay. Jala di Pangulo siala hati goratta. Hido sahatna. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan goar di hatta Yesus Kristus. Mingguta sadarion lima nomor goar minggu reminisere. Kapatan na say ingot ma akadinggan ni basam. Ingatlah akan kasih setiamu. Tentu nama nungguli hita may diari minggu tasadarion manungguli ngulu niakka na porsia pabua nasa na adong di bagasan ngulutta na marharoroan sian debata
ala ni denggan ni basana tungulu ni akka na porsiai. Iduasa didok di topik ni mingkutta di topik ni jamita sadarion Allah memperhitungkan iman orang percaya. Lapatanna di ida debatado songod dia haporsiaw niya kanasitong. Kalau didok memperhitungkan berarti Allah melihat secara positif bagaimana iman dari setiap orang yang mengatakan sudah mengenal Allah. Karena dalam kehidupan kita manusia, apa yang kita miliki itu adalah atas kasih karunia Allah. Oleh karena itulah Daud berseru, mengatakan ingatlah akan kasih setiamu. Reminiscere. Saingot ma akadinggan ni basam. Idonang tipatupa do nabinahen ni debata tuhita sahatu tikyon. Dengan bahasa ni debata. Tutuha tidak konot tadui ala ni dengan ni debata sabindo na mga luas sita marhahi pason sahatu tikyon. Ala holong ni rohani debatado na say tuktong manguruping uluta. Tangbui mga sahon gugo dohot pikiran. Hita jolma laho patuduhon ahanaung adong di bagasan nguluta. Hanya karena penyertaan Allah. Hanya karena perlindungan Allah dalam kehidupan setiap orang percaya. Cala boy tapak kilalahon di bagasan nguluta. Cala adong natapangasahoni ima marhite sian asini rohani debata. Hanya karena kasih karunia Allah. Hidona pinabuan ni turpuk natong naung tajahan nakin Apostol Paulus menggombarkan ngulu ni si Abraham. Mengatak kasta boto. Taringot ngulu ni si Abraham tutu. Natarbarita ibana mamukka sian najino ni debata. Jalan nasinuru ni debata bukas. Ruar. Siatano hagudangan na disuruh debata tuinganan nanay si patuduhonon ni debata. Kala diboto ibana do ise na marsuru. Iduasa di tiki disuruh debata ibana kadang komentar, dang gudak komentar na. Namadok basa polek konau suromu, tudiau suromu. Gudang dojol manasing. Aledang adong sikap nasongoni tarida sian si Abraham. Calata harida do sian pangoloyon nai tanpa ada bertanya kepada Tuhan, mau kemana saya? Kamu suruh Tuhan, tapi berangkat. Alam memang takasdo di patuduhon pabua nama jauh dohot namar suruibana debatado. Calabor hati bana dang alanina nyojar ni roha do pikiranna. Bukan hatinya, bukan pikirannya. Untuk melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Tetapi hanya berdasarkan iman. Olan marhite sian hapor siaunido. Jadi muladong tasuru rupani sadahalak.
lau johoningon. Pasti ikusukunon na tu dia dalam marhua untuk apa? Alesia Barham dang adong tarida nasongoni. Alamarhite pangoloion di hata ni debata di parsuruan ni debata siani may bana gabe tarbarita tutu nalos taguari ma ia sia Barham opuni na porsia. Dalam arhite siap pangoloyon naido di boto jala takas tidak dibata. Memang Abraham ini patuh, tidak membangkang, tidak mengatakan sesuatu kepada Allah, tapi dengan kepatuhan melakukan perintah Allah ternyata adalah hal yang sangat besar diperhitungkan oleh Allah. Karena apa? Hape holan halani hapor siaudo. Hanya karena iman. Nah, jadi kalau Rasul Paulus mengatakan kepada jemaat di Rom, kita dibenarkan oleh Allah hanya karena iman. Bukan karena perbuatan baik, bukan karena perlakuan baik, tapi hanya berdasarkan iman. Jala marhite sian pangolion neima di boto jala takas di ida di bata Papua si Abraham nauduk maradup di bata. Jala na lausima di bait di bata hasitunganna. Lapatanna sudah disahkan, ya, Allah mensahkan bahwa Abraham itu ya, hidup dengan benar dan Tuhan membenarkan karena ada iman hapor siau. Hidup nan hidup di Apostol Paulus dibenarkan karena iman. Jadi maro jahat sian ngulu ni si Abraham na pinatorang ni Apostol Paulus di turpuk tanah tajahan nakin mapaingoton akan na porsia ruas di Huria na perjolo imana di Rom. Alatakas do di boto Papua ruas di Huria Rom na marharoroan sian Hajahudion. Kalau diok namar haroruan sian Hajahudion itu berarti yang sangat-sangat fanatis untuk melakukan hukum Taurat. Tidak ada yang tertinggal untuk dilakukan. Dan mereka tahu semua. Ado didok di patik na parjolo, satu patik na 10. Do aturan-aturan di bagasa parnguluon na tinutuhon ni di bata o bartu na dong di buku ni si Musa. Di hati dakon nasi dari kon ulahonon alay. Dan ulahon nasi dah dang sitong tu parnguluon na si ganupari. Di boto do ahana tersurat siap patiki. Ada contoh molo didok unang homanakko hinda pati papigahor dutahe. Di boto nasi dari alai manakko. Nakko olo makatidakon hata naso tutu maradoppo dongam mujolma di boto do alai tang diulahon. Nah Hajahudion. Jala tarida do pangalaho na songoni di tonga-tonga ni Puria Rom na binereng ni Apostol Paulus. Uduk do nasida mangulahon na tinonahon ni debata. Jala laho mangulahon ni memang ido dalan laho patuduhon panguluyon dohot hauduhon.
dia dupan ni di bata. Jala di bata pe ada honon nama tu nasida. Naung sitong, naung sikop ngulu nasida dia dupan ni di bata. Jala patudu honon ni di bata ma asin rohana ima. So kita rupani moluadong nani ulahon yak kadongata pasti ta pujiot tadi. Itu di ngulu si ganu pari. Moluadong nama pahen nadengkan burjudu bah amatai burjudu bah inatai hinna. Jala hal na wajar. Jala songonima dihirim aja hudionon molonunga Bulahoron nasida patiki kalau memang mereka sudah melakukan hukum Taurat itu, mereka mengharapkan, wah apa yang mau dikatakan oleh Allah, oh hebat mereka ini, wah patuh. Tapi tidak ada kebenaran. Karena apa? Ya karena semua bertolak belakang dengan apa yang mereka lakukan dalam kehidupan sehari-hari. Bertolak belakang. Allah Nabi nereng ni Apostol Paulus nani ulahon nei dang sitong. Hedang halani pangulahonon nei dalal lahu patuduhon nak sitong nasida. Bukan karena perbuatan baiknya maka Allah memperhitungkan itu. Tapi hanya karena berdasarkan iman. Hidup baina hidup Apostol Paulus diturpuk tahun nakid di permulaan na di ayat 10 tolu. Hidup ibana. Ada marhite sian patikiro baga-baga tu siya barham. Naktu poparan na. Lapatan na dang siya barham mangulakon marujahat tu pati kibana. Asa gabi diului parsurun ni debata. Alay takas do taboto. Hanya berdasarkan iman aporsiaw nido. Jadi dipaingot Apostol Paulus ma nasida totu asaw nang gabi lilu. Ayo, nang gabi lilu. Jala asaw nang gabi marisuang aporsiaw nasida naung adongi. Moloholam mangulahon patikido tutudang marlapatak paporsiaw nei. Alay ikon marujahan tu haporsiaw nido nasida asaboy makirim jak kadenggan bahasa ni debata. So sidaw hidup baina hidup ibana reminisire saingok ma akadenggan ni basam. Dimolo dingulutta boido. Berhitesian haporsiauta tadok. Dala taingot ahama akadenggan bahasa ni debata tuhita. Dala ikod dohonot tado muse dengan bahasa ni debata na binahen na tuhita ala ni alania hamatahiak kamangina. Porsiaw ni. Hanya karena iman kita itu. Maka Allah mau menunjukkan hal-hal yang sangat baik dalam kehidupan kita. Jadi naing takas jatusi jala dihanguluhon sude ngulu niakana porsia. Lumobe di Huria Rom na pinasaat ni Apostol Paulus si paingoton. Pabuan ang targuardo nasida makaporsiay di bata. Anggo di bata itatap do ngulu niak kana porsiay. Lang matsohot di bata marnida ngulu niak kana sitong patuduhon panguluyon dohot hauduhon tu di bata. Kita porsiay do tiak kamanginang bahwa Allah tidak berhenti atau tidak henti-hentinya untuk menunjukkan kasih setia dalam kehidupan
orang percaya. Nah, tapi kurang nama baik kita, naparo kasusah kita. Ya. Tapi kalau kasih setia Allah tetap berjalan dalam hidup kita setiap hari, termasuk kahipason nang halani hagugut takanak kamanginang, apalagi kopiton murah-murah doti. Tanpa kita tahu, sangat-sangat gampang bisa kena. Dan ini saya tahu dari yang sudah berpengalaman, yang sudah merasakan, dari yang tidak dia tahu tapi bisa terdampak. Alahi pasti tasunari karena apa? Alani denggan bahasa ni debata. Bahasa olo debata mardengga bahasa tu hita. Baik kodonot tado tutu. Ala porsia hita. Tu debata. Apa namasa? Debatado na patuduhon. Jadi dang matsohot ahana pinatuduhon di debata tungulu ni si Abraham ditatap debatado si Abraham alam memang adong do bukti nyata. Adong do bukti nyata. Pabua panatapan ni debata tungulu nasa itoktong merdalan. Terus berlanjut. Allah melihat dia setelah dia dipanggil untuk keluar dari kampung halaman. Allah tidak berhenti-henti untuk menunjukkan yang baik. Ya. Secara terus-menerus Allah memperhatikan kehidupannya. Jadi molo tarok dang matsohot asini rohani debata tungulu ni si Abraham nak tungulu tak akan apursia. Dan itu sudah terbukti. Dibukti hod debata do tungulu ni si Abrahamon. Jadi molo taida tung di jauh debata bukas mahong siat tano hagudangamu bukas. Layah hado uduk na tung bukas. Hadom sinataboto akamanginang tung bukas si Abraham siatano hagudangan. Apa yang dilakukan oleh Allah, apa yang diberikan oleh Allah dalam kehidupan Abraham. Berkat yang begitu besar. Di pasu-pasu debatado nguluna. Jalan haros bui musei bana gabe pasu-pasu tu na humaliang. Sahat tu nabui pinoparna gabe bangso na tarbarita. Pasu-pasu ni debatado si Abraham. Jadi songoni dong ulutta tutu molo na tahapursiai debata tutu dang matsohot. Dang matsohot. Pasu-pasu nanaing silehonon ni debata di bagasan ulutta. Laikon toktong mahita patuduhon hapursiaon nasitong. Iman yang benar. Apapun yang kita harapkan sudah tersedia untuk diberikan oleh Tuhan. Songon naung dipatupa tungulu ni si Abrahamon. Bergugu mahita saluhuk na lahu patuluson, patuluhon ngulu ni na saya toktong maka porsiai di bata. Amnak kamanami, hinanami, na hinahulungan di bagasan guarn tu hatta Yesus Kristus. Sedario tutu. Hinamarpung hita di bagas joro tapaborhat do sadasian perhalado ni huriatta. Tapaborhat halanong matsohot sian ulaun hapar haladon. Halanong gok umurna 55 tahun imay ng situa burutapu bulu. Sian Banjar Pintaro Jaya.
dari kesediaan menjadi pelayan Tuhan di tengah-tengah gerejanya. Tentu itu muncul dari iman. Alani hapur siaun ninang. Bukan dari pikiran. Untuk menjawab suruhan Allah, panggilan Allah. Burhat maho ikonggabe sada parhalado di tonga-tonga ni huriay burhat mainang situa baru tapobolo siap bajar Bintaro Jaya kan. Alani hapur siaw. Jala Tuhan sudah memperhitungkan bahwa itu menjadi kebenaran. Dan itu memang terbukti. Dia sianaka ulau pakobasion ni inang situa baru tapobolon. Tutu nunga gudang. Ya, nunga gudang na pinatupa nasida, na pinatuduhon nasida. Jadi yang dia masudi akka pakobasion ni inang situa baru tapobolon na uksalpui. Ya. Makorhon akka pasu-pasu akka nauli na denggan. Tonga-tonga ni huriat tadi lumubi di tonga-tonga ni Banjar Bintaro Jaya. Tuhatama na sa toktong mga lehon gogo do tahi pasod di inang so ninang diamak pe do akka keluarga. Nang makilala di pasu-pasu do di denggan di bahasa ni di batasa hatu pikyon. Ima namarujahan merhiti sian hapor siaw nido. Rade nasida manguloi, mangulahon. Dan Tuhan membenarkan itu karena iman hapor siaw. Muliate mah hinang dia kapakobasi munana saylaon. Ya, sude boy marguna dia jalap barparbue tu akatit kinanengro. Nah, songonido nang diari sadari ope di nanaing ya, pabor hatota pensiun ya Pak Marno dan keluarga hari ini ya akan diberangkatkan bukan untuk pergi ya, diberangkatkan memasuki masa pensiun karena masih memberi waktu dan tenaga untuk melanjutkan pekerjaan tapi sudah dinyatakan memang pensiun. Yang sudah lama bekerja lebih banyak dan sangat-sangat tinggi pelayanan yang dilakukan oleh Pak Marno taboto darate kamangin melayani tonga-tonga ni huriatta hampir beberapa tahun 50 tahun ada ya mungkin ya, itu menjadi sebuah berkat karena Tuhan Allah memakai Pak Marno bekerja sebagai pelayan melakukan tugas Allah di tengah-tengah gereja kita ini. Pakobasion nasida ulaun parsuruon ni debatado itu. Parhite hapor siaw. Mulodang ala ni hapor siaw, ngapain saya bekerja di situ pasti dodohonon. Tapi tidak. Tapi kita sudah menyaksikan sangat-sangat banyak tugas pekerjaan, pelayanan. Dan Pak Marno pasti melakukan itu hanya karena panggilan dan suruhan Allah. Terima kasih Amang Marno. Dan Inang semoga tetap dalam keadaan sehat, ya, sehat bersemangat untuk melanjutkan tugas pelayanan yang baik di tengah-tengah gereja ini. Karena apa yang Amang Marno lakukan di gereja itu merupakan panggilan dari Tuhan Allah untuk mewujudkan apa bukti dari kepercayaan Pak Marno. Semoga itu menjadi berkat bagi keluarga dan juga di tengah-tengah gerejanya untuk masa-masa yang akan datang. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate do puji-pujian mahu pasatami tuhuale Tuhan de batama nami. De saluhut dengan nibasam naung takas ti patulu hokko tuhami.
Boy do hami marhahi pason ro tu bagas coromon. Lau marsaur dohoto mamuji pasanga pokolu mobi di parsauran nami marhite hatam na badiai natok tong manungguli hami ale Tuhan akana zinom na manadaho darida asitongan ni hapor siaon nami marhite sian hatami do hami mangatusi ale Tuhan hahana naeng siulahonon nami o bartu pajowommu di hami akan naporsia manguloi marhite hasitongan dot haporsiao moliate male Tuhan ang giyak ma toktong margugu hami ala kudang duaka dinggan basa dot asini roham nasay toktong di patuduhoko tu hami ganuk idunau hirip pamele Tuhan naeng boy sahat tingulu nami jalau hami akka dinggan di basam tingulu nami tuaka ari-ari nanengro toktong malehon hahi pasod di hami saluhutna padao akka naso di halomohor rohanami nasa toktong margogo marahi pason dumubi daw siya nakapanahi tiyali Tuhan pus dorohanami di pangaramo tiyommo songon naung pinatuluhommo tuaka ngulu ni naporsiay ido nanaing bahenommo akka dinggan basa nasay toktong sahat tu ngulu nami akan nama kirim tuho mauliate ma pasahat kami tuho ali Tuhan nang diaray siya dari ope kubuak kami do nangakadungan nami nasuboy ro marsaur rap dohot kami marpungu di bagas joron halay parsidohot do nang nasida nang madohoti parmingguon na pinatu panasida di ganup bagas nasida be pasu-pasu nang nasida letu haramoti nang nasida doaka uriami na adong dia kainganan-inganan nasing doakan na porsia saluhut na tuho ramoti ale Tuhan tungani padao siya nakasahit nang tibaga sa sadari ope ubuak kami do tuado pamuakaruas ni huriam tang boy dohot marsaor dohot tuale Tuhan ala mangadopi para sahiton nasida haladong do siap tiga-tiga ruas ni huriam na sedang dalam keadaan sakit ni mama nami amang Dr. Andus Antonius si Majutak amang Golprit Hulman siahan inang Nyunyagi siahan Juwita Boru silalahi amang Mikael Gandadoli siahan Keisha Alegria Carlote Boru siahan inang Nyunya M Hutabarat Angeli Kristen Natalia Boru siahan Caleb Darius Marceliu Hutabarat amang Simpson Pardede inang Nyonya Situa Pena Hampun Theodora Marisi Boru siahan Pedro Ananda Sianipar amang Hilmar Ambarita inang Nyonya Hilmar Ambarita Rumia Boru Hutajulu inang Nyonya Tiar Maruli Parhusip Boru Sitopul inang Nyonya Nainggolan Es Maria Boru Simarakir inang Nyonya Nurmawati Tambunan Boru Hutajulu amang situa Dr. Andus John Walta Sitindaun amang Johnny Sembiring SE Romulo Butar-Butar amang situa Edward Tambunan inang Reni Simatupang Boru Purba amang situa Dr. Andus Gojok Parlindungan Manihuruk inang situa Nyonya Sitopul Rumian Pitta Halomuan Boru Nadeak amang Ranto Lumban Turuan amang situa Dr. Andus Morlan Budiman siahan amang Insinyur Dakler Kamberlain Tambunan amang Monang Pasaribu amang Tony Nahal Hutapea inang Nyonya Situmorang Sortaulina Boru Simajutak amang Padita Daulat Pardumuan Panjaitan amang Jungjung Hasiholan Manurung amang Ridwan Irianto Situmorang SE Aka inang Nyonya Hutapea Mauli Boru Simajutak inang Nyonya Butar-Butar Saur Nasdelina Boru Sirait di bagasan para sahiton nasida saluhu nale Tuhan alani upangido hami tuado pamu lehom mahahi pason hamalumon niakka para sahiton naside margogo nasida saluhu na jala toktong di bagasan las ni roha ale Tuhan kositutudo rohanami diakka pangaramotiyommo do di padunganiyommu
dia karuas di huriam na tongon di bagasa parsahitoni. Mauliati mali Tuhan, pasatami tuhona ngaka dongan nami peruas di huriam, na marningot aka dengan ni basam, naung di patuduoko tunasida, ima marhite na mga lehon, gajang ni umur, na marningot hari ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun perkawinan nape. Mauliate mali Tuhan di saluhut aka naung pinatupami di tunga-tungani parngulun nasida. Anggiat ma toktong dingot nasida ale Tuhan paboa ala niasi do tolong ni roham rumobi ala niak kadenggan ni basam doi bain na boy nasida makilalaho nakka ras ni rohai. Asi roham nang dinamula pehami siya bagas curomon. Pasatami matoktong daging ng kodi nami tuho mga sahon kuar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani tuhata hujan ni prihatia minggon ima siap salamen bidu saplonom ayat 10 sada. Sai pabotonom mudo tuau dalam hanguluan sun malas ni roha di adopan ni bohim aka hasudungan ni roha masa lisiamunmu saliling-lilingna. Maret dema hita siap buka de nomor 770 Uhud Papung Pulia Tuhuria Dohot tu pusat. Urian itu hata na hinaholongan sa mahita tuacara paborhaton parhalado ni huriata imainang situa boru tapu bolon. Alani ada orang so tapuka masuk taparade edeta sian nomor 225 ayat sadadot ayat 2.
Uriani Tuhata, taida donwaing jongjong di joloon. Inang situa marhuhuasi boru tapu bolon. Nunga digohi ibana tiki pangulaon na di huria dung marumur 65 tahun. Obartusi macohok maibana sian ulaon na di huria. Alani tamado pasahatota maulia teni rohata tutuhata na madungani na marguguihon huhut patauhon ibana sa lilingon. Mangulahot tohonan nasahat tu ibana. Akup ni unedo pasahatota maulia te tu ibana. Naung mangulahot tohonan ni di tonga-tonga ni huriatta. Alani pabor hatota maibana laho pensiun. Tabigima surat keputusan pensiun nasida. Surat keputusan pensiun penatua nomor 18-01-07-01-2021. Pimpinan Jemaat Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama tentang pensiun penatua menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 7 pasal 27 ayat 6.6 memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan menetapkan nama Situa Marhuhuasi Boru Tampu Bolon, Sarjana Pendidikan Agama Kristen. Tempat tanggal lahir perdagangan 4 Januari tahun 1956. Ditabiskan jadi penatua tanggal 3 Desember 2013 di HKBP Kebayoran Lama. Pensiun dari penatua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, diucapkan banyak terima kasih. Berdepakon hami-mahami. Dihamu inang situa marhuhuasi boru tapu bolon. Bartuatura dohot peraturan ni uria Kristen Batak Protestan. Nunga diguhi hamu pajuon nasahat tuhamu marhobas di huriata. Madok boliate do huriaon. Tutuhata napatauho kamu marhobas hobar tu tohonan nasahat tuhamu. Nga diguhi hamu panguluyon na pinadat tomuna uzumajalo tohonani. Dipasaut hamudo na pinangido ni hata ni tuhata na madok sahat ula tohonami. Tamado hamuliatenon ni uriata akap pangulo muna na salilingon di jolo ni tuhata. Anggiat di jalo tuhata nahi na hobasam munai gabi pilihan na khusus. Jala mabuan pasu-pasu dohot hatutugu ni haporsyaun ni akka nahi nubasam muna. Mardongan pos ni roha di debata ama anak dohot todi parbadiai pinaborhat mahamu tu na pensiun. Saya di pararat tuhata ma akka pakobasyo muna na salilingon. Jala di ramoti hamu diakka ari-ari sidala na muna tuakka tiki nanaingro. Amin.
Jadi dihamu inang situa puru tapu bolo narong do cenramata tanda kasih siak kuriata AKBP Kebaruan Lama ima berupa pin. Ya, jadi alani aka kiadan namasan weng dak polara cemat tutuinate langsung ma kain sodo hot tanda holong doa. Sia tonga-tonga ni parhalado songoni dohot sian parhalado tanda kasih ya pabua nasai laon rak mangula rak makobasi di tonga-tonga ni huriata dohot amolia teon ni sudah ruas ni huriata marhite na tapatupa pilihan tujolo di minggu nasalpu las marohaninang saya toktong di bagasan hai pason doa kahagugon manguduti ulah tua katikin anengro lumobi nang amang pe amang pasaribu toktong di lehot tuhat tadi hamu hagugon ati amang asa boy tupe madalani ngulu marhiti akahai pason na pinasaha di tuhat tatuhita. Taudutima akamanga carata di nomor pitu adong responsori di si na sian uria rak mahita madok. Martangi yang mahita. Ale di batan hami nagok asi dohot holong ni roha. Mangasahon holong ni roham do hami pasahaton hamoleotan nami ala pangurupiomu di naposomon. Saleling di pararho marhobas di huriamon. Ngasahat diulah tohonan na pinasahat mi. Saibay mamar parbui pakobasion na. Jala tupahi tau patugu hapor siaon nang pakirimon di ruas di huriam. Tu hanguluan na saliling-liling na. Tu pemarujuk pangulaon na di hapar haladon, sa itong patogu, jala palas marohana. Leo kahipaso na sa toktong marsitutu mabuan halak tu haluoni. Tangamu nagok pasupasuima manugunugu na sida, diak ka ari-ari ni hatu tuaon na, asa toktong manaili tuho. Pasu-pasu manangaka keluarga saluhu na, ianakon, Rodi pinopar asa rap mangulupon pasu-pasu na nilihomi. Akup ni yatungarong hagalion dohot hahurangan ni dongan namion di pangulon na nasa lilingon. Holong mima na makukupi sa luhut na. Tinuji maho Tuhan rodi sa liling ni liling na. Amen. Udul mahamu inang amang. Audutima ngsia carata pinasaha matiki laho madok hata horas-horas sian na mewakili ruas di uriata ima amang insinyur Prima Situmorang. Shalom, Amang terhormat, Amang Pendeta Heben, Simanjuntak dan juga Parhalado, Gereja HKBP Kebaruan Lama, dan juga jemaat semua di HKBP Kebaruan Lama. Saya coba memberikan kata untuk inang kami Sintua Susi. Jadi ketika minggu lalu atau 2 minggu lalu, Amang CST Bawadi memberikan WA kepada saya, mau nggak memberikan kata untuk Inang Susi. Saya berpikir, tidak mungkin saya menolak. Saya mengenal Inang Susi itu
awalnya dari ibu saya. Waktu ibu saya itu kemana-mana selalu cerita tentang Inang. Ketika dia cerita itu saya berpikir, Inang Susi ini orang yang multitasking. Dia pelayanan di gereja KBP, ke PGI. Jadi mama ini selalu cerita, apapun yang dibutuhkan dia saat dia pelayanan di sini selalu disertai Inang Susi. Jadi disitulah saya mengenal seorang ibu yang bernama Susi, Boru Tampu Bolon. Ketika saya mulai aktif pelayanan di gereja ini melalui penguatan keluarga muda, mulailah saya berkenalan langsung dengan Inang Sintua Susi. Banyak yang saya lihat pelayanan Inang di Banjar kami di Bintaro Jaya, khususnya keluarga kami. Inang ini sangat sangat terbuka hatinya. Dia tidak memandang dirinya sintua. Kadang-kadang kepada kami dia sebagai teman, sahabat datang. Ketika kami ada acara di rumah, kita tidak tahu siapa MC untuk ulang tahun Bapak. Dan Inang ini berani mau mengajukan dirinya. Saya aja yang jadi MC. Saya tadinya menolak, aduh Inang janganlah, Inang kan sintua, masa menjadi MC di ulang tahun Bapak. Tapi Inang ini mau, enggak saya aja. Dan puji Tuhan itulah acara yang terbaik yang pernah saya lihat. Ketika Inang dengan humornya, dengan santainya, Inang ini kan humoris kan, suka ketawa. Jadi acara itu dibawa ketawa sama Inang Sintua. Itulah ketika saya tidak mungkin menolak untuk hadir di tempat ini, untuk hadir di acara pensiunnya Inang, untuk tidak memberikan kesaksian, memberikan kata-kata kesaksian terhadap pelayanan Inang ini di tempat kami. Jadi saya ingin mengucapkan selamat pensiun Inang, tapi janganlah pernah berhenti untuk melayani Tuhan. Janganlah pernah tetap terbuka hatinya untuk melayani Tuhan, terutama di Banjar kami, Banjar Bintaro Jaya. Bantulah kami, satukanlah kami terus di Banjar Bintaro Jaya. Bimbinglah kami tetap, agar kami tetap bersatu, agar kami tetap united untuk melayani gereja ini. Saya mewakili Banjar Bintaro Jaya mengucapkan banyak terima kasih atas pelayanan Inang kepada kami. Tetaplah bersama kami, tetaplah membantu kami semua untuk melayani. Dan juga kepada Amang, Pastor Ibu, terima kasih yang selalu setia menemani Inang kemanapun. Saya lihat Amang ini kalau kemana-mana selalu ada. Kita kongko di belakang, Inang ini pelayanan di gereja ini. Dan juga untuk anak-anaknya, Itocia dan juga Live Friends, Tuhanlah yang berkati kalian. Kalian saya lihat selalu menemani mama kemanapun kalian ada. Jadi Tuhanlah yang balas kalian. Apapun keinginan kalian, apapun cita-cita kalian, Tuhanlah yang akan mendengarkan. Tuhanlah yang akan memberikan kalian sesuatu yang indah suatu saat nanti. Terima kasih semuanya. Dan juga kami mengucapkan, kalau Amang Marno ini khusus. Kalau kita ada acara nggak mungkin menyebut Amang Marno. Kita acara PA di konsistori yang kita sebut adalah Amang Marno. Baik persiapan, fokus segala macam Amang Marno. Kita acara Natal di gereja Amang Marno. Jadi Amang Marno ini suatu yang kalau kita bilang ini adalah ketua perlengkapannya gereja ini. Semua perlengkapan dia tahu. Setiap pelayanan kami selalu dibantu. Terima kasih Amang Marno. Terima kasih. Tuhanlah yang membalas. Tuhanlah yang akan melihat imannya Amang Marno untuk gereja ini. Kami selalu mendoakan supaya keluarga Amang dan Inang dan anak-anak semua sehat selalu dan diberkati. Biarlah mereka menerima berkat apa yang telah dilakukan Amang Marno. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Amin. Mulia tema dia mata Insinyur
prima situ morang na pasahaton hata horas-horas lahu pabrahaton inang situa buru tapu bolon. Adorang so sahat kita madokata na mewakili parhalado pinangido majo haradion ni Pak Marno asa ro tujolo dohot keluarga. Dipersilakan. Jadi kepada Pak Marno dan Ibu di sini, ya, hari inilah ya, gereja menyampaikan banyak terima kasih atas pelayanan dan pekerjaan yang sudah Amang lakukan selama ini di tengah-tengah gereja. Sudah sangat-sangat banyak, begitu banyaknya pelayanan. Seperti yang saya sampaikan tadi bahwa pelayanan yang Amang lakukan di tengah-tengah gereja ini itu ternyata merupakan suruhan dari Tuhan Allah. Karena kesediaan haradion ya, kerelaan dari Amang untuk melakukan semua dengan baik, dan sudah banyak jemaat kita yang telah menyaksikan perbuatan melalui pelayanan yang telah Amang lakukan. Semoga menjadi berkat di tengah-tengah kehidupan gereja dan juga di tengah-tengah keluarga Amang. Jadi di sini atas pelayanan Amang, gereja juga akan memberikan tanda cinta kasih, ya, tanda cinta kasih Polong Niroha atas pelayanan yang sudah Amang lakukan. Ya. Ya. Jadi kalaupun tidak secara langsung ini diberikan secara simbolis karena sudah ada terdaftar di sini Amang, supaya kita jangan langsung bersentuhan dengan apa yang diberikan oleh gereja, sudah langsung dimasukkan. Dan juga piagam yang akan disampaikan oleh Amang Tua Sianipar sebagai rasa syukur terima kasih kepada Amang. Silakan Amang. Tabai Amang. Jemaat Kristus yang berbahagia, pada hari ini orang yang begitu kita kenal, kita kasihi dan mengasihi kita, Bapak Sumarno dan Ibu Marsiem, hari ini kita lepas masuk ke dalam masa pensiun. Tetapi untuk selanjutnya Bapak Sumarno masih tetap melayani kita, membantu kita di gereja ini dengan status sebagai tenaga honorer. Di hari yang lalu atas partisipasi selama hampir 50 tahun dari Pak Sumarno masih berumur belasan tahun sudah mengabdi membantu pelayanan di gereja ini hingga hari kemarin masuk masa pensiun. Atas jasa tersebut gereja kita memberikan berupa pesangon dan sudah diterima oleh Pak Sumarno. Tadi kami sudah menunjukkan secara simbolis buku rekening yang kita berikan kepada Pak Marno. Dan pada kesempatan ini sebagai ucapan terima kasih mewakili Gereja HKBP Kebayoran Lama, saya Sintua Hasianipar menyerahkan piagam penghargaan atas pengabdian yang telah dilakukan Pak Sumarno dan Ibu Marsiem selama hampir 50 tahun. Tidak mengenal pagi, siang, sore, malam, hujan, badai apapun, yang namanya Pak Sumarno selalu standby di gereja kita. Apa yang kita butuhkan, Pak Sumarno selalu siap membantu kita. Untuk itu, Pak Sumarno dan Ibu Marsiem, inilah piagam penghargaan yang diberikan gereja kita ini atas pengabdian Pak Sumarno dan Ibu Marsiem selama ini. Kiranya tidak mengurangi rasa hormat Pak Marno yang memasuki masa pensiun, gereja menyerahkan ini kepada Bapak dan keluarga. Silakan duduk. Saat may tamuse tu acara namang yuk pasahaton atau moliate mewakili sian parhalado amang situa Yosi Manjuta.
Shalom. Horasma dihita sude. Damang dainang naposo bulung natongon rap do tita di parbingguata di bagasan sadarion. Seksoni hamu amanami inanami naposo natongon payu ihut parbingguata marite live streaming. Melotung pejongjok kami di son mewakili dengan parhalado na mewakili huria. Melotadok songon dia turatai lansia do haminian. Alai marsoba mahami tu hamu manami do inanami nang ruas di huriata. Melotuk peadong parpiga-piga halak kami lansia na jongjong rap dot. Na jongjong dot rap minggu dot huriata di bagas tigon mangajung marpangajung mahita. Ala ulau nama carikot do di huriata lau paborhaton. Sahalak dengan nami parhalado siakureta songoninang opung marno dot inang masuk masa purna tugas. Damang dainang sude nani halongani roat ini tuhapta. Madongat tabe dot tangi yang tutuhapta parjulu mapinasat mauliate tuangmung padita nami padita eben 5 juta dot inang sok songoni dia kadonga parhalado. Nang satu lupita gabi au mewakili hita parhalado nang mewakili ruas lau pasahaton paborhaton dongata parhalado ni huriata manasuki mau dok purna tugas tu inang dah purna tugas pensiun mau dok pura bakti anggo bakti hot teman bakti pasal bakti muna di tengah-tengah ni ruas tang di tengah-tengah di Bajarta tu inanami situa marhuhuasi susi burtapu bolon opunisi mauren boru. Par di hutan ni amanami Edward Pasaribu opunisi mauren doli. Di hari Senin tanggal 4 Januari nasalpu tengon disima ulang tahun 65 hangote. Somala saya dong do natabain ale dang boy ala ni situasi na sonon. Nunga hampir lobi 10 tahun kita rapang inang. Rap makobasi di huriat tahun. Lumobima di Banjar Bintaro Jaya soni dok ni ang giniba isinyo prima situmorang. Gudang, macay gudang. Na boy putihon na gabe gohal di hami akka donga musitua naso pensiun dope naso puna tugas dope lau makubasi huriata di patorang amang prima bahat realita nyataan hidup di pakubasi muna naso boy lupahon nasida marhiti na pinatorang ni inang burunenggulan nahinan. Inang damang dainang nang sudah dihita. Oma obasna bui tapar bohat marhite-hite. Na pun na tugas na pinasat na niapehon ni paditata na kina padetan ni huriata. Dung hampir lobi, naing 2 bulan melobi siya 5 tahun nate. Alani hamaolon do. Alani hamaolon namasa dilihat portibion lumobi ma di huriata. Nang mana topon dang bui dope biana borhat dainang ditikina salbu ale omo basna borhat langsung memasuki masa puna tugas sian haparaladoon molo bakti conaudo nakining hoddo pasato bakti muna di tengah-tengah ni huriata dumobi di Banjar Bintaro Jaya dang bui behita rap marsen mo ninangate dang boy behita masih ralian di sermon dang boy behita rap mengadopi dinamika dot dinamis nadong di parsermon tak dang boy begembe asing mamolodong bisi-bisi tetangga apa bahot oh songono dah pe nah songono dah pe di parsermon tak alai natabe dang boy behita rap marsermon di bagasan biluk perhuasan itu hatta
marboha bayanam na naik ko dapot do tikina. Tiba pe dua tan naro dapot mo tikina dak sa binoto menangis be dapot do ita boy do ibarap masuk tu si 25 tahun na di 2 tahun naro tuhatta do nang putosa. Rap do huriatta maparohahon pahihut pakubasyo minang sopola marida tiki ate bang prima jala luar biasa, all out, all in sudah pebena muna sangat dengan muparhadau hati dak konok kude sangat ruas amang prima di hati dak kedo sipata lungun roha marida mang opusi maren dulion ate emang sipata manipas sadari mana lau mak kuwa syuhri teh hamu dang dohot kulung nate ala imamang hati dak nabi do so dia pabeni opusi maren buruon di huriata inang situ nami malau putung pekot puna tugas samu sadarion om mati kina bahasa parpudi pakai baju mite asing ni malau sahat kita tu pajon itu hatta ina mara ra sugut badang gue peku pakai kube baju ki alai satabi purna tugas samu sadarion naso jadi macohot pakubasyamu itak nadi pasat tuat dari bata basa-basa hahi pason Tuhanmu. Dan jadi macohot pakubasyamu ala hasil tuani hot doi tapi saat doi tak disilangi pe tersurat dosuku ti ate terang ala takas do udah hami di hangulo kamu do hasil tuang mulai anggiat mak dia ka donga situa naso posisi dope di hita sudik do dia ka calon situa naing ma adong si putih hota nagabe parohonota bahado pakubasi inai dai inangon disaliling hampir 10 tahun rap kita congo parhalado. Dumobinian mau idok rohanian ucatat dunian di sahaduan sugut haduan boy mari ritomu na muse nagabe calo situa di Banjarmuna asa dong dengan ni calo situa Yahya bahwa disilalahi alai binege manakin teh nenga dijulut tanak kining mau malo marhite parminggu ti bagas sadarion nokku mabah amang insinyur prima anggia insinyur prima situ morang malo di bagas jorop pinangido asadot nang gabe calo situa ra tubi tuare rabonaro ngabira hamurap da sermon anggiat adong dengan ni situa silalahi lama kebasi duria Allah hadita ala nunga di hati dakok kamu nak kini bahwa pakau buasian ni opusi morem borgon otik batiru mulu hibul sempurna itu hamu ngaule alai nang ngopala saotik jadi aku ni ngolah tema inang marhukuasi susi burtap burut opu morem boru saksoni hamu amang Edward Pasariwu opu moren doli na toktong boy rap mandongani inangon saat dinda puna tugas songoni nang hamu diaka yanak kodok buru teh mau lihat ala totong do di baik kamu nasa gugumuna lo mangurupi inangon puna tugas bang inang nai magabe si buat dame toktong
di tonga-tonga ni penguan keluarga Parhalado. Na girgir, pabotohon, pasaton, akasaran, narikot, lau paulipolion kuriata. Puna tugas pensiun naing matoktong inovatif, pasaton kreati tu Parhado. Songon jamita sararion ninang, macaya pit do hidala. Allah memperhitungkan iman orang percaya. Ditatap di batado nguluni halak na porsea. Ima jo hatak tuhamu inang teh udah mang. Selanjutnya untuk Opung Marno. Tanggal 16 November yang lalu Pung, umurnya 65 tahun ya. Dan saat ini menjalani masa 66 tahun. Saya kira juga semua orang tahu, nggak nyangka perawakan masih seperti remaja. Seperti remaja yang saya kenal tahun 72-73 tahun yang lalu. Puji Tuhan, Opung Marno masih diberi kekuatan, kesehatan, masih bisa berkarya di rumah Tuhan. Sampai hari ini, hampir 50 tahun dari masa kita kecil, remaja. Opung Marno sudah punya pahopu, saya belum. Ya, aku udah ubanan, Opung Marno belum punya uban. Mulai remaja, menikah, punya cucu. Dan hari ini kita lepas pengantar masa punah tugas. Banyak perjuangan dan dinamika di gereja sana yang kita alami bersama. Masa lalu bukan menjadikan kita mundur menghadapi masa depan, tapi masa lalu yang begitu perjuangan sehingga sampailah Opung Marno pensiun pada usia 65 tahun untuk menatap masa depan. Yakin tuh, Opung Marno. Masa depan kita ditentukan oleh kita dan Tuhan senantiasa. Amang Marno dan Inang Masyem, terima kasih atas bakti dan karyamu di gereja ini. Amang Situa Hot Janipa sudah sampaikan kesan dan pesan. Amang Prima sudah sampaikan kesan sebagai orang-orang yang cukup lama mengenal Opung Marno. Dan akhirnya HKBP Kebayoran Lama melepaskan Amang Marno memasuki masa purna tugas atau pensiun. Seluruh jemaat HKBP Kebayoran Lama menyampaikan terima kasih Maulati Gudang. Dan tadi sudah disampaikan piagam penghargaan. Puji Tuhan, Opung Marno masih bisa menerima penghargaan setelah berusia 65 tahun. Mudah-mudahan kami para Parhalado juga bisa mencapai usia 65 tahun itu. Terima kasih banyak pengabdianmu, perjuanganmu, sejak berdirinya gedung sana dan berdirinya gedung ini. Saya tidak lupa dan mungkin itulah kesaksian bagi kita semuanya. Atas semuanya itu, seperti yang disampaikan oleh Mang Situa Janipa tadi, Huria bersama Parhalado masih berharap Opung Marno masih mau memberikan tenaga dan pikirannya di gereja kita ini. Selagi mampu dan diberi kekuatan oleh Tuhan, dan kalau mau. Kalau nggak mau, ya harus mau. Ya. Kurian itu hatta damang dainang naposo bulung nadong di gereja ta dot nadi live streaming. Di pangujung nih hata paborhaton masuk puna tugas inang situa marhukuasi susi baru tepubulon dot Opung Sumarno Agustinus pasaton mahatan nama dok jari-jari 10 jari-jari pas 10 sada sima jujung mangidoma pami ati pihak di lawan nyari adong hata nama rasal puan naso suman naso patas siak kami tuhamu inang situa susi
dan tuamang opung marno ate. Gudang akan nangurang pabean namin. Sebab tidak ada gading yang terletak. Dan tak ada manusia yang sempurna tidak luput dari salah dan dosa. Atong songoni majolo hatapa bohat sambutan tu opun isi moren buru dot opung marno. Tuhan memberkati. Shalom, horas badita. Bila sama partikir tu parjoloma tu Opo Putri Amang Marno laos dan jutu mana tu inak situa barawas baru tapu bulun sepatah kata kami berikan waktu dan tempat kepada Opo Putri Amang Marno, silakan ditemani sama Inang. Salam. Terima kasih kepada Tuhan Yesus sudah memberikan saya umur yang panjang. Saya bisa sampai umur 65 tahun dan saya diberikan tenaga untuk mengabdi di HKBP Kebayoran Lama ini 45 tahun. Itu juga bukan perjuangan yang enteng, bukan perjuangan yang kecil, tapi perjuangan yang berat. Kalau dibilang orang, apa sih yang dikerjakan si Marno? Paling tidak jauh dari lap, sapu, dan pel. Tapi itu juga seperti yang dikatakan Amang Sintua tadi, itulah kita saling membutuhkan, saling menutupi segala kekurangan, segala yang bisa saya kerjakan di sini. Saya terima kasih kepada Amang Pendeta dan Amang Parhaladu sama jemaat HKBP Kebayoran Lama karena masih merdayakan saya sekalipun saya disebutnya pegawai honorer. Kalau menurut saya itu pun kebanggaan yang besar, kebanggaan yang gede karena saya masih dikasih kepercayaan untuk mengabdi di jemaat HKBP Kebayoran Lama ini. Semoga Tuhan selalu mengasihi saya sehat, selalu mengasihi saya kuat, jangan selalu makan hati. Karena hati itu tidak enak banget kalau kita makan. Jangan dibilang si Marno itu enggak pernah makan hati ya. Selalu, lebih sering saya makan hati daripada makan saksang atau panggang. Karena kalau makan hati itu ya baru ditaruh piringnya, aduh kok begitu banget sih itu ya. Hati itu kok gak enak ya rasanya. Beda ya kalau kita makan saksang atau panggang ya. Kita sampai udah selesai cuci piring kita pun masih bergetar lidah kita untuk merasakan bumbu-bumbunya itu. Tapi kalau kita makan hati, hanya di pikiran kita lah yang merasakan hati itu, bukan bibir kita. Itulah gak enaknya kalau orang selalu makan hati. Tapi itu bagi saya, obat lah itu semua itu. Bukanlah itu untuk penyakit hati saya, tapi itu obatlah untuk tubuh saya, untuk kekuatan saya. Karena saya makan hati, saya harus berbuat yang lebih baik lagi supaya saya tidak besok makan hati lagi.
Oke. Ate, amang pendeta, ajarin si Mardo dah amang, asa unang menghalang hati-hati, asa bui menghalang saksang dot panggang. Ate, amang sintua, undang-undang hamidah, anggoning menghalang saksang dot panggang dah amang. Jadi terima kasih, tapi saya masih minta selalu doakan saya supaya saya masih bisa kuat kerja, supaya saya bisa bangun tidur itu sehat, supaya saya itu sabar sawan natuari, mamiti-miti aha pardekor pe saat tuh jam 2 burnit, jam 2 pagi. Alai, jam 4 pe ngadungu musih. Neng maru awate. Kupaya saya gereja mate. Alai bekas-bekas di pardekori gabiroa non roa ka jemaat. Holan 2 jam doa mudum. Alai Tuhan memberikan saya sehat. Jadi cukup segini, terima kasih. Dan ibuku ini selalu mengingatkan, kau udah ngepel apa belum? Itu gereja, bagaimana tuh udah siap apa belum? Selalu begitu. Kau udah lihat almanak belum? Itu altar gereja diganti apa belum? Selalu begitu. Itulah namanya teman hidup dan teman seperjuangan. Kalau bisa kita semua itu harus seperti itu. Umpamanya ada bapaknya yang kurang, ibunya harus saling memaafkan, saling mengingatkan. Unang, syukurin maho teh. Unang mandok konsongan ini dah, amang, dat inang, kita saling. Terima kasih semuanya atas kesempatannya. Saya untuk melucu sedikit. Ikon benang. Ade, mulai teh mang. Enak sekali guyonan Pak Marno, kita semua bisa ketawa. Oke Pak Marno, next time gak makan hati lagi. Semoga. Salam. Horas mah di hita sudena. Parjoloma tadok mauliate, tuamat tadi bata perdenggan basah. Naung mangaleotiki di hita. Boi marbungu berkebaktian bersama, songoni dang damang dainang, na adong di Jabu melalui live streaming. Dison jong-jong doau, ima pada saat ini saya sudah pensiun, bukan purna bakti, kata Pak Amang Yos tadi, pensiun. Ada satu kebanggaan bagi saya, karena saya bisa sampai kepada tujuan itu. Pada saat mau menjelang itu saya bilang, Tuhan kasih aku kehidupan, kasih aku kekuatan, kesehatan, biar aku sampai Tuhan. Aduh Tuhan itu baik, saya bangga, kita harus punya luar biasa Tuhan kita. Semoga kita di sini juga seperti itu. Jadi Pasat Tamima kepada Amang Pendeta, resort kita Amang Eben Simanjuntak, kami hormati, dan semua Parhalado, Ketua Dewan, dan semua yang kami kasihi, Damang Denang, doa Kak Naposo Bulung, yang hadir pada saat ini. Puji Tuhan, saya mau menyatakan, mohon dimaafkan segala kesalahan-kesalahan saya
tutur kata saya, perilaku saya yang tidak berkenan selama ini. Terlalu bima di Banjar Bintaro Jaya yang saya sangat sayangi. Tadi begitu Amang Prima berdiri, saya nangis karena saya memikir, wah saya ditemanin mamanya, saya merasa ada yang mewakili orang tua. Memang saya selama ini kemana-mana sama, sampai kemana saja kami selalu sama. Tapi itulah memang kerinduan untuk melayani. Seperti Tuhan bilang, aku datang bukan untuk dilayani, tapi melayani. Memang harus tulus, ikhlas, tidak peduli apa kata orang, berbuat. Memang saya mau berbuat. Saya berbuat karena Tuhan lebih dulu berbuat. Kita mau dicaci, tidak masalah karena saya memang mau berbuat. Saya dipuji, puji Tuhan. Jadi tidak ada beban. Itulah moto saya untuk melayani. Jadi di Hamusudi Akaparhalado dongaku, mohon maaf sedalam-dalamnya. Seperti tadi kata Amang Yo, tidak ada gadi yang tak retak. Tidak ada juga mawar yang tidak berduri. Kalau ada kesalahan, mohon dengan segala hormat, tutur kata saya tolong dimaafkan. Saya juga mau berterima kasih untuk suami saya yang tercinta. Karena selama ini tanpa dia saya tidak bisa fokus dan tidak bisa maksimal untuk melayani. Begitu juga dengan anak-anak saya. Terima kasih untuk kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Songonima hata siak kami mauliate. Oleh atema tapasa tutuhata di naung sikop perdalan papatu paulau tasadarion paborhaton inang situa borutap pubolon naung pensiun nasida rap dohot pasahatum mauliate tuamang marno namak kubasina saya lau di tonga-tongani huriat taut jala mengatabigi nak kinarong namat sayarga satu filosofi yang sangat berharga yang disampaikan oleh Pak Marno tadi ya. Selama dia melayani di sini, ternyata selalu makan hati. Ya. Kalau Pak Marno tadi bilang pendeta juga ya, pernah kasih makan hati, tapi saya nggak pernah kasih makan hati Pak Marno ya. Ya. Jadi mudah-mudahan ke depan ya kalau ada yang memberi untuk makan hati, ya jangan dimakan dulu, emang simpan dulu, kalau sudah basi baru dibuang. Nah, beda dengan inang susi, kalau inang susi bukan makan hati, tapi makan buah selama ini. Kenapa? Karena bisa melayani dengan baik dan sehat sampai menjalani masa pensiun. Ima hata parpudi, tapa ujung mah ulota jongjong mahita saluhuna. Maradehita, Deta sian nomor 225 ayat 3. Martangi yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang, odo harorwan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami ma siyan na nilihom mitu hami,
pilihan nami Tuho. Sejalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon hara jauh mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mulyati Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malo maniroham di Banua Tungaun songon nadi Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang ham togihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siad debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasor kon ma damena tu todi munabi. Selama hari Minggu madhita salu nak kemana.